Sākhavā Varivarali ningshi. Hikathā kakazip BJP wui party li leishida ningsanglāk eina BJP wui vang ningda khaleiya yarkhokha Kashiyobing rāngarumlaga, aja kum chishat Honorable Narendra Modi Prime Minister na Prime Minister sālaga, kayākha pheikar thumda khalei chi shākakhui, khalatta hi environment sālaga ithum chukhui, ya tam samphang hi Vareli ningshi. I give my respect to our Honorable Hill Area Committee Chairman, Shri Dipu Gangmei, for sparing his valuable time and be a part of this function. And I also give my respect to Functional President Shri M.K. Presho Shingre, anala ishi BJP otpam kasā phungra sālaga, khoklaga, hithāda rā, ajawui meeting hithāda yong hi liao shokpa la kainzang. Li rāzang kahaiya district wui BJP functionaries, President eina haophokta, katonga executive member bing, mandal kathumwui president bing, secretary bing, kala ishiwui, ara ADC election na rāra jihaoda, candidate sāra da leida khalei, ningkhona eina sāra da khalei ithumbing, langmeida BJP wui workers, BJP vang i thila ringlala i ningra da ningchingda, BJP wui ot mangā chili ningda aja rāzang kahaiya Ameng rā, Kong rā, Zepung rā, John rā. Ringphai, ithum BJP kasā hi lak solāk eina, ninglumlāk eina, BJP sāsa kaji hi hāngngai. BJP kaji hi athang hāngngaida, okathuili chungmeithuida membership khaleiya. Communist Party of China na chungmeithuida leisā, chili aja BJP na membership sāpā sālaga chili chungmeida rākahai. Hi khiwui eina rākhala laga, visionary, vision khaleiya, India hi kathāda ngalei akha sāda thuirakhala kajili vision hānglāk eina leilaga, ot sākharā Narendra Modi jina Prime Minister sāphunglaga, ot mangākhuikahai, chiwui vang eina mi kachungkhana awui vision chili, awui otsak chili, mangākhuida khalei chili theilaga membership hi sāhai. Iwui leaflet hi samphangser leira. Ili katonga zanghaina, shipran na. Dan makhuirang chi leiga, leira, khuimilu. Kha chili langdala, ina ngateokha teomeikha hāngmai. Narendra Modi, Honorable Prime Minister na arui hāngda khalei, kala Honorable Chief Minister Manipur, N Biren Singh na hāngda khalei, ara scheme leida khalei, ili enumerate hila hāngkahaibing, scheme bing katonga hi saturation point kaja, katonga samphang khami mibing katongli samphang ngasakngarumra kaji hi, ara Narendra Modi na aja old age pension ma kayā leilira, widows pension masamphang kayā leilira, or health card masamphang kayā leilira, ithumwui PM Kisan card masā, chi scheme masamphang kayā leilira, katonga sāki kaji, katang eina katonga samphang kaji hi target sālei kaji hi Narendra Modi na hāngda lei. Achievement kaji hi haklāk eina khuihaira, Congress wui atamli ithum Manipur li katonga phaninglaga 2017 wui mamang chi period eina 2017 man aja rāshungdawui alung hili Manipur li khangachei kayākha rāhaira. Khangachei kharā hili hakmahālāk eina zingrot, kazingrot rolaga kazingda hāngthāda theiva. Tamangting kahai mathor kharā eina, zingyet kathar kharā eina, kahor kakharā thai. Ithum law and order li kayākha improve sāhaira. Tampak eina kaphungwui makai khangarok, ringmang khangarum, kayākha aram ngarumhaira. Hikathā katonga hāngkhangarum hila Narendra Modi na Prime Minister sālaga, chiwui alungli election sālaga 2017 hili N Biren Singh na Chief Minister rāsālaga pon ithumli teokha ringphai khameiya apong chi khuirāmi kahai. Hili leaflet hili makazang, 2014-15, 2014 hili, athang hal May 26 hili, Narendra Modi na Prime Minister rākhamana, chiwui atamli, khamataiya agenda, FDI, Foreign Direct Investment, kaji chi kayākha leisākhala. Chi India li leisākhala jiakha, ngalei khangateiwui eina reikasangna pheisā khalei, kashāng ngaleibingwui eina India li pheisā rāhaisangngasaklaga, leisangpai sāra, hāngnāli, 2014 li leikasā chi 45.15 US dollar wui billion, US dollar wui 45.15. 21-22 li assess sākahaina aja latest lei 21-22 wui zingkum kapai eina 83.57 US dollar billion wui invest sāsai. India hi okathuiwui ngalei chili okathuina kashāng khararnaobingna, pheisā kha capitalist bingna, multinational companies bingna invest sāngai tui jeng leiya sāda leidalei. India hi chiwui thili, India hi automobile, gari kasemli, Germany na chungmeithui kasemsai sāda mani. Kha ara chi Germany la overtake sāhaira da. Chieina chiwui thili mobile semda khalei hila second largest number of phones producers in the world. Hi, hiwui eina hi kahāng mathingla da, chi kasem chieina mi kayāna employment samphang, mi kayākhana mobile singdalei. Khareli 1980s li chi mobile leida landline eina sākahai ara shimkhur kachivana, naongarā kachivana mobile singda okathui atam hi ithum hila sālaga reisangmeihaira, kaji scientific statement. Chieina okathuili stainless steel chi Japan hila haolāk kahai stainless steel manufacturer akha sāsai. Chilila India na overtake sāhaira, ara China li mahāngkhuipaida mahāngda. Electrifying India, the electricity, khu kachida mashungkhavai sāhaora da hotnai. Ara India hi khu kachida mashunghaira kaji hi, awui 2014 li, Manipur li sākahai, upai, ara chi, vāpei kahai. Ithumwuili, lamapei mapei, kahor hi, kharewui ithumwui thaomei kerosene eina mashā, chi shāpai, shāda leiya. Ithum, eina lula, Ukhrul District, Kamjong District la hira kahaina. Eina, India na ringda khalei hi 100 gigawatt electricity generate sākhavai hi ringda leila. Hithākha India wui khangai khalei, makhalei export sāra da. Chieina hithāda teomeikha hi kachitheina. Chieina ara North East li, North East li 2014 atamli ron rālāk eina sai. Ron rālāk sai, ithum Manipur lila, Nagaland lila, North East katongli ron rālāk eina sai. Hi mathang mathang ara maron rākhavai, ron rākahaiakha, reikasang mathang sāpai. Reisangna jiakha chingri hai, chingri kahai darkar sai kaji, ana theoda. 2015, 3rd August li, NSCN-IM eina Framework Agreement chi shoisai. Chiwui eina, ngalang zālāk eina, aruila kathāda, Naga ithumbingwui vang, pāngmeithui chi sāshapra, chi sāmipaira chi machuklaga, sāda khaleiya, BJP government, central li leida khaleiya, Narendra Modi na thānda sāda government na 2020 li Board of Peace, Board of Peace Accord chi latluida, kachikathā faction na mazangthuda, latluida athum yongkhuilaga, chila sign sāli. Chieina ithumwui Armed Forces Special Power Act hi Tripura ngaleiwui eina, kala Meghalaya ngaleiwui eina, pura ngaleiwui rally leisai. Hi katonga kashok eina, Assam lila 23 districts li, ara hi Armed Forces Special Power Act hi kashok eina, eina Manipur lila number six districts li, six districts li, kala 15 police stations hi kashok eina, eina ara Nagaland lila seven districts li khaleiya 15 police stations hi, wui eina hila hi kashok eina, arui Armed Forces Special Power Act. Eina Tripura Peace Accord hi 2019 li shoisai, bai saoda kachiwui eina NLFT eina Government of India, Tripura Government, ashi ithum tripartite agreement hi shoisālaga chingri kahai khuisang eina, eina Bru Reang Peace Accord 2020. Bru kala Reang Peace Accord, Reang kala Bru kaji hi jat khanina. Hili athumwui mingli eina Tripura Government, Mizoram Government, kala Government of India, athum party mati zanglaga, chila pheisālaga, ara chingri haira, Assam eina Meghalaya boundary wui dispute sāleida, rokna da chila, atam eina kusang kasā tongra da achākum chang chila, khamayā kharok kharok haira. Hi reikasang chingri haikhavai kaji, reikasang apong hila initiative khuilaga, under the leadership of Narendra Modi, hithāda reikasang khuirai. Manipur li, North East li, North East li ara Southeast Asia wui gateway na jihaoda, kala Act East Policy kajiwui khamataiya hi kala road infrastructure hi leithumra jihaoda, khamataiya hi 237 projects hi singkahai, kala kum chishatwui alungli 3099 kilometers shong hi national highway. Arui teomeithuda two lane road hi, four lane road hi, 3099 kilometers hi singkahai. Kala kushangai. Road bing chi Guwahati to Tinsukia, Guwahati to Silchar via Lumding, Guwahati to Dimapur via Karbi, tarākha lei, ya? Eina Dimapur, Kohima ithumna kathei. Hi shongkhuila kushangai. Kohima to Imphal, hi arom semungda lei. Tadubi Ukhrul, hila Narendra Modi na Prime Minister rālaga semkaphokna, Ukhrul to Jessami, hila semda khalei hila, yuan singkaphokna, Yangaphokpi to Finch Corner, Finch Corner to Ukhrul, Shangshak to Kamjong, Shangshak to Tengnoupal, Imphal to Moreh, Trans-Asian Road from Imphal to Kasom. Hi katonga hi Narendra Modi na Prime Minister sālaga, chili 2017 wui eina Shri N Biren Singh na Chief Minister sālaga, hila rākahai. Reikasang Modi. Athumna 2015 mamangli, 2014 mamangli, khi sāsākhala hi ithum chunglaga. Party na, Congress na rule sālaga khi sāsā, aja khi sāhaira ithum chunglaga. Katongana hi ithumna thei. Eina, hithāda sāda, aja minorities bingli yangkhaiya, yangkhaiya hi. Yangkhaiya, yangkhaiya hi maningla. BJP government li minorities bingli mathālāk eina. Aja NPF party hi kateowa party na, national party na, regional party na, jila kateowa party na. Manipur wui eina MP akhamang jila, NDA li, National Democratic Alliance li sanglaga vāsāli. NEDA, North East Democratic Alliance, hili NPF li sālāk eina role milaga vāsāli. Manipur, Nagaland li, Naga bingwui interest, minority bing ithum Tangkhulnaobing interest yanglaga, athumwui interest hila accommodate sāmira, masāpai kaji yanglaga, Shri Narendra Modi na, kala Shri N Biren Singh na, hiva sāluki kaji otna haoda, hithāda minority party sāsāla, hithāda government li vāsanglaga governance wui alungli ot sālu. Chithāda sāda National Party, arui Bharatiya Janata Party hi kapai party ni. Ithum ningsanglāk eina, ninglunglāk eina party hi ot sāsa. Hi ot kasā hi eina ithumna amataiya ot kakila laga Shri Narendra Modi na Prime Minister sāla hāngda khalei khamataiya chi development na. Development kaji hi preinaobing, shanaobingwui, yaronnaobing, lairik katamnaobingwui, lairik tamkhuihailaga, lairik tamkakhui chilila, apong matingtingda tamkakhui lei. Engineers, technocrats, khangatei, chingthā kayākha leilei, mateng mateng tui. Chieina, lui khamanaobing, katonga hili, kharing kharak hili, mathāmeida, paimeida, easier sāmeida ringkhavai, kala mi akha sāda ungkhameida ringkhavai, michang mikhai manailākla. Minority rino, majority rino, hiwui tribe rino, hiwui community rino, katongali scheme hi samphanglu. India wui citizen bing katonga hi reikasang leihaira jiakha India li, India li leisāki kajina. Khuilaga, hi ot sāda, ajala, aja eina tangda, lāk eina ot sāda, thang kachida, ana, yarui katongli khi sāda leikhala, ithum khi sāsila, ithumwui mission va khikhala, ara khareliva, super power akha sākhavai sāra, ara super power akha sāphok haira. Chiwui pheikar chi zatphok haira, kaji hi hāngda lei, kathemnao. Kathemnaobingna India hi, chiwui katonga parameters katonga yanglaga, super power akha sākhavai parameters katonga chili sāhaira. Hiwui eina kum 10wui alungli, 20wui alungli, super power akha sāphok haora, kaji hi, chiwui, ningrinana, chiwui, malam sā, hi sālaga sāda lei. Chiwui alungli, Tangkhul miyur ithumbing, reikasāwui apongli, ithum ningsangda kathāda vāsāsi. Reikasā khuikharā hili, politics hina karilāk. Reikasā hi kari kangpong lāko, reikasāwui kari kangpong hi, hi kachi vāsāsikhala, kaji hi. Chieina ithum arui ma, compromise kong lena. MLA akha makapthura. Kha chithāhaoda ningteoda kopang kayā chi. Hithāda ithumna sākapai, ithumna samphang khangai, mi akhana samphang khangai khi leikhala, ithumna. Hāngkapai ithumna hāngkapai samphang khangai, ithum yaruibing vang nākapai samphang khangai, samphangluira, samphangpai sāluira, ithumwui, iwui ningchāng, kala chimang iwui nākapai. Chiwui vang iwui sāra, kala ithum karyakarta sāda, BJP ot sāda lei, ala, zālāk eina iwui vang, machang mashihaila, ning kateohaila, sākhangayiwo, ithumwui samphangyiwo, chichi, ithum sāsa, satsang le, kangao ke, Krishna le.